Pokoknya Siti ai, hadang dulu lah, unda handak bekisah. Pokoknya Siti ai, unda tuh punya harapan, punya hayalan. Oh, bahasa Indonesia unda nyawa lah ai. Pokoknya unda Siti ai, warung nih harus berubah serubah-rubahnya. Unda handak membaiki warung nih, membujurinya, meulah Apanya? Di sini nah kena nah. Di sini kena unda ulah taman, gasan bedudukan, gasan besantai-santai. Mbah itu di sebelah sana kan unda andaki ayunan, lungsuran. Pokoknya warung ini bagus banar dari ini. Handak sudah taman bermain tuh ngarannya pian nih. Kenapa jadi maka taman bermain? Baca pian junggatan segala ayunan apa. Pokoknya wadah-wadah santai aja, meja, kursi, napa-apa kena di situ. Di sini kena digonoli sampai sana nah. Sana unda luas. Sekehandak unda ai kena menggonolinya. Oh, pian anu nih, apa nih, handak nang kaya di kafe tuh, nang di Amun kafe tuh kan kena makanannya kentang goreng segala macam-macam. Lamun di wadai unda nih tetap kena wadai-wadai Banjar, nang kaya lupis. Kada, maksud ulun tuh jar urang wahini tuh supaya viral kaytu kah warung kita nih, supaya terkenal kaytu kah maksudnya. Nah, maksud unda nih beulah nang kaitu lah. Wadai-wadainya tuh bermacam ragam wadai Banjar. Tapi supaya urang-urang nang datang tuh kada sehibar kawa kaitu aja. Kena inya kawa beselfian. Tuh, beselfian kah? Beselfian. Beselfie. Nah, bujur tuh, beselfian. Habis itu kena inya kawa beulah kuntin, Siti ai. Jadi warung. Konten. Barang aja, apa kah mangarti haja urang. Jadi warungnya tuh kada sehibar di sini wara, di situ ada, di sana ada kena. Jadinya kawa bagambar-gambar di mana, kaitu nah. Isi wadainya, isi warungnya Siti ai kena lah. Kena unda anu lupis. Limbah itu unda anu surabi, apam berenda. Habis itu anu makanannya tuh kena puracit, lupis. Lain lah, lain makanan puracit tuh. Itu makanan ringan tapi barat tuh pundut, tetal, habis itu lontong, soto. Buras, buras. Oh, buras bami habang, Siti ai, nyaman. Behintalu, bekam. Unda ulah soto, kena nasi sop, kena stabil. Jadi urang ke sini tuh kada mengecewakan, Siti ai. Iya, bujur kena terkenal aja lah. Tapi kita baiki dulu warungnya mun handak anu tuh. Maka mulai tadi sudah unda tuh bepandir ini kena di warung ini dibaiki ke sana. Maksud ulun tuh di anggar, Cil ai, kita membaiki hatap. Unda kada peduli. Itu urusan laki unda. Yang penting hayalan unda ni terlaksana. Masalah duitnya, unda bisi laki. Jadi nyaman. Sidin nang meurus duitnya. Mbah itu meurus segala macam semen menyemen apa nang ditukar tuh, itu laki unda. Yang penting hayalan unda tercapai, terkabul, terlaksana. Kena pun ai di sini banyak manusianya, Siti ai. Lampunya, ya kita sampai malam. Lamun kawa sampai subuh, 24 jam. Ni kena lampunya kelalap kelilip. 24 jam. Bila malam laki unda nang menjaga, bila siang kita. Kena dandanan unda kada kaini, unda kena pun ai kada lagi tapi. Apa? Unda baju panjang. Nang kaya jar urang tuh ownernya. Wah, unda. Iya, kaya ulun. Pian tuh bujur kena mun terkenal lah jar pian. Tapi jangan lagi ngarannya anu warungnya warung Acil Ahai, supaya keren warungnya apa ngarannya? Biar aja Siti ai, warung Acil Ahai. Kenapa nyawa nih beiri banar ngaran unda ada di warung? Adanya beiri. Aneh, kepacul-pacul serudung. Hadang dulu, amun anu tuh banyak duitnya, Cil, anggarannya ini, ini, ini. Nyawa juga pokoknya kada usah memandirakan anggaran. Masalah anggaran, masalah duit, masalah segala sesuatu hal tentang pembangunan ini tuh laki unda nang urus. Kita tuh masalah hayalannya ja. Ini kena handak diapai? Ini piring-piring nih, ini kena kan kaini bentuknya, kena bilanya ada Oh, pakai anu, pakai jikin aja, Cil ai, pakai jikin tuh. Kenapa jadi pakai jikin? Sekira kada be anu, kada bebasuh-basuhan piring. Bila kada uyuh jadi pian 24 jam tadi. Hadang dulu lah, hai. Basuh piring. Hadang. Maulah lontong ya buat di jikin. Miris. Bujur pulang. Kaya apa lah unda beisi anak manakan? Ini kada unda lap lagi akhirnya. Pokoknya jar pian tadi tuh anggarannya kena di anu, nah ini. Jangan ini jar Ruka. Ini. Unda nih supaya anu tuh nah pas duitnya nyaman mencariakan kaytu kalo. Apa mau? Biar aja dulu sidin lah. Pokoknya hari ini harus dapat Anang. Ah, harus mulai. Auk sudah lapah banar. 24 jam kali dua unda kasih guringan memikirakan. Kuliling-kuliling. WA nah, kada lalu aktif. Centang satu aja. Ditelepon, memanggil aja. Unda kira ampun unda nang kada mau. Kada, dasarnya nih, ini sengaja. Anem, dasar Anem ai. Inya tuh unda bingung, Ruk ai. Datang ke rumah urusan minjam aja. Itu nang dicari hilang. Kada biasa-biasanya nang kaitu. Memang sudah rancak pang nang kaitu jua, cuman ini lah pina bangat banar sudah si Anem nih. Haus jadinya. Apa sidin pang? Tapi coba unda bingung nih acil nih jua. Cil, minum, Cil. Apalah yuk. Biasanya kalau ulun tuh sudah 20 kilometer dari warung sudah pian ulahakan banyu. Ada dulu, kami ini mau pandir masalah penting. Ada yang tadi yang jar pian tadi tuh. Apa tadi buhannya mula sorang. Unda ada beisi rencana yang teramat bagus yang harus unda laksanakan. Jadi hari ini spesial bubuhannya mula sorang segala sesuatu hal yang handaknya ulah. Oh, kada bayar loh kan? Oh. Bayar. Mula sorang. Mula sorang. Mun di warung mula sorang tuh artinya kada babayaran, Cil ai. Bayar, tetap bayar nyawa, banyu banyu unda, gula gula unda, kopi kopi unda. Nang mula siapa? Unda diskon 15%. Eh, kada tahu nah, pokoknya mula aja urusan sudah, daripada ulun siur lah. Jadi Siti ai, unda lanjutakan lah pokoknya. Mana nih? Nyawa jangan memikirakan duitnya, duitnya masalahnya laki unda yang mengurus, pokoknya unda Kopi di mana, Cil? Di Mekah. Handak mengganti. Umrah lah dulu ulun lagi minum kopi umrah. Dicari pang, beisi tangan, beisi mata, pokoknya. Iyalah. Apa tadi yang unda pandirakan? Oh, pokoknya kena wadah-wadah nang ini kena unda ganti. Ini wadah-wadah. Cil ai, anu, apa yu lah? Ini buras, nah, buras nih jadi nah. Cil, Cil. Apun. Gunting menjari di mana nih? Gunting. Pakai lading, lading. Begigi aja, begigi. Lading nah. Wah, ini zaman metik, urang kada begigi-gigian. Nyawa tuh yang simpel-simpel aja pang. Jadi ini kena kayak ini lo. Nah, nah, nah. Kena di, maksud ulun tuh ditulisi kena apa-apa nang kita Ini bak sampah ada jua di sini. Warungnya anu, kompor kita anu, misalnya apa, peralatan Oh, kompor unda mata peralatan dapur kan, ingat kena peralatan dapur supaya lebih canggih. Cil, pian ada bejual sirap kah? Ada bejual sirap kah? Kada ulun nakuni nang lain-lain kada disahuti jua, pian nakuni sirap. Kaina unda herani. Inya handak begawi kada udah unda. Unda kada mau jual sirap. Pokoknya, nah, sirap bujur, bujur. Sirap jangan nang anu, sirap sekira tahan kita nang anu tuh, nang kuat tuh apa? Tetap sirap lah. Oh, iyalah estetikanya, weh. Kadang dulu. Ulun ni mulai tadi lah, pian ni urusan inilah, itulah, handak dibaiki lah, handak apalah. Ini nang apa gerang, Cil? Pokoknya nyawa kena lah. Nyawa akan bangga ulun berada di warung unda nih. Warung Acil Ahai. Jadi kena kayak ini mungai lah. Sini, sini. Di situ kena unda andak taman. Tuh kena nih, bila kawa didaya upayakan untuk menjadi kolam yang lebih baik, daya upayakan tetap aja nya kayak itu. Tapi andakannya taman. Di situ kena kursi-kursi, lampunya kelek-kelek. Pian mula warung, mula hotel. Warung. Warung. Urang supaya kaya bubuhan nyawa nih kena tuh. Anu jar aja. Pina musti nak ini nak itu. Kira-kira urang ke warung kada diherani, keputingannya habis. Ah, kaina unda herani. Inya handak begawi kada udah unda. Bila warung ini sudah baik, sudah bagus, karena unda ownernya, jadi unda begana aja kipas dia, kada kipas unda kada ini. Kipas unda puna. Kita pasangi AC kah, Cil? Cil, pasangi AC, Cil ai. Kada kawa sih. AC di alam terbuka nih AC napa? Ah, inya kena ada nang betutup. Alam terbuka, terbuka. Nang betutup. Oh, Acil, sini, Cil, duduk. Duduk dulu pian. Daripada pian rabah mahayal. Mahayal kada bayar jua. Pian handak membangun ini, handak itu, handak ini, handak ba ini, handak ba itu. Adalah dutiunya pian? Ada laki unda. Cil, sesain tuha pina sesain halu kenapa, Cil? Ini kenyataan. Ulun gaya. Kenyataannya mana? Ya handak dibaiki, hadang dulu. Dibaiki. Tunggal dikitan. Ujar Amung tadi nah, dutiunya, duitnya mana? Lagi Sebuting tihang gin larang. Lagi diurus julak, julak itu laki unda. Tahu aja. Siapa nang madahakan julak lain laki pian? Kalau pian belaki dua nang lain selawas kadada nih. Nah, julak lagi mengurus. Apanya nang diurus? Duit tuh kada diurus, duit tuh dicari. Julak mengurus. Pokoknya kena jar julak, kami handak minjam di pinjaman online. Hah? Bincul. Pinjol. Pinjol. Iya, si Deni kenapa jadi becungul? Nah, ini dia. Nah. Sini nyawa. Imak lah maulah auk. Kamana-mana mencari. Muha kada berdosa nyawa lah. Kuracak muai. Ih. What? What is it? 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 Hadang dulu, soal urusan kita itu kena dulu. Ini demi keselamatan Acil Ahai lawan keluarga Julak Larau lawan Sete Bolkes. Jangan banyak pender, Imak. Jangan maalihakan pandiran. Nyawa ada pang di dalam situ, jangan kujuk-kujuk membawa pisang. Udah ada lawan lading nyawa. Ini nah, jangan maalihakan pandir. Ayo, Rok. Pokoknya detik ini jua bayari hutang Imak lawan Among. Auk tuh umpat-umpat uyuh mencari Imak. Handphone kada aktif. Di WA kada membalas. Bu, muha mau dimelas-melaskan kaya itu nyawa. Ih. Tapi kena dulu. Ini demi Allah lah, Cil. Demi Allah. Apalah, yu. Pian jangan sekali-sekali mainjam kaya itu di penjol-penjol. Hah? Pinjol. Kenapa? Ya, pinjol. Kenapa gerang? Itu ngalih pian pacangannya. Nalih. Nah, kaya ulunnya. Nalih, Cil ai. Bujur. Nah, palit-palit urusannya. Bujur, Cil ai. Jangan minjam di situ pian, tapi inya minjam lawan unda. Nah. Lawan unda nyawa. Apa? Jangan hubung-hubungan lawan Acil dulu. Musti. Bayari hutang lawan Amung dulu. Hadang dulu jadi. Alasan apa pulang, Imak? Kenapa jadi melarang Acil gerang? Kenapa gerang? Hah? Udah masa muha kasihan, minta dikasihani ya. Kasihannya muha itu memberi Muhanya ada semua memberi maras. Terpaksa harus berterus terang lawan diri nyawa. Mung, mana yang ini? Mung. Mung, aku, Hah? Bu. Apa, apa, apa lah kasih mau bayar kada? Terus terang. Ini gara-gara kawal unda contohnya nang mainjam di tadi di Pinjol. Apa? Pinjol Nah, tadi tuh. pinjol. Nggih, kenapa? Hubungan lawan nyawa tuh apa? Hubungan hutang Imak nih lawan Amung ini apa? Mengasakan kawan-kawan yang minjam di penjol. Jadi kaya ini kisahnya lah. Unda ini maurusakan nang tadi pinjol tadi tuh. Betul. Kawan tadi nak minjam. Imbah itu inya mambayarinya ngalih. Hah? Unda tapalit-palit harus mambayari, mambantu inya mambayari. Jadi ada bautang lawan nyawa dahulu. Oh. Gasan inya mambayari pinjol. Madahi lo, Kai. Itu. Minjam di unda setiap hari, minjam, minjam, minjam. Nih nukar silet aja kada kawa malarap janggut. Ih, iya ti. Soalnya duitnya kasih Sabak muha. Itu pang masalahnya, makanya jar unda jangan, Cil ai, jangan, Siti ai. Jangan cobai-cobainya, ngalih pacangannya, nalih. Jadi nyawa. Oh, jadi Imak ni mainjam duit lawan Amung gasan kawan Imak nang talilit nang pinjol. Iya. Oh, baiknya nyawa hati nih. Baiknya hati lah. Unda. Putih banar hati. Pada TVRI banar, baik pada unda tuh. Kawan nang bilang. Iya, itu lucut. Ini apa ini, apa-apa? Handak minjam pulang kada? Bedebo, bedebo, bedebo. Jadi kaya itu lah, Nem. Unda jaka kada nang kaya itu memang tetap handak karasi nyawa, tapi karena nyawa baik hati nang kaya ini. Itu. Pinjol lah. Minta magas, oh, minta bagi, bagi minta magas. Tapi unda dangar tadi Nah. Nang meurusakan nang maanunya nyawa kalo. Itu pang. Berarti nyawa nang menjerumuskan kawan nyawa. Ka pinjol, ka pinjol. Ini mengurusakan jar tadi ka pinjol. Iya, mengurusakan iya, Membantu unda bukan membantu membayarkan. Iya, cuma unda bangganya walaupun nang kaya ini unda, inya bertanggung jawab ya, Nem lah. Nah, makanya itu. Tapi inya sorangan nang talilit akhirnya. Iya, itu masalahnya. Berarti pian. Kawan unda talilit nyawa. Nah, itu masalahnya unda tuh harus minjam lagi lawan nyawa supaya kawan unda tuh kawa bayar utang minjam. Jadi unda melilit pulang ka nyawa. Ada anu meliliti nyawa. Ular kalau melilit-lilitan. Hari ini bagang pulang. Anu tapalit-palit tapulilit jadinya. Minjam lawan nyawa, nyaman kawan unda kawa bayar utang. Kada nih bujur serius pinjol kah kawan Imak tuh? Iya, pinjol. Nah, online itu. Iya. Unda mula banyu dulu, mau tadi kasih ulah-ulah unda. Nah, nih nah, Acil. Acil ini dangar-dangar tadi tuh dikira halu handak merubah warung, handak mengubah isi warung, apa-apa. Duitnya aja auk mana jar kami. Iya, sekalinya. Tenang ja, Julak ja mengurus ya. Mengurus apa sekalinya? Handak minjam di pinjol. Makanya unda tadi menelinga di situ lo, mendengarnya pinjol apa? Sendok sebutingannya handak minjam di pinjol jua, tapi ini sendok sebutingan aja. Pokoknya bila Sendok. Pokoknya bila pinjol unda cair, sendok unda emas, garpu unda emas. Iya. Jangan terlalu jua, Cil ai. Mas larang kawan. Jangan. Cil, Cil, Cil. Pas dicuntan urang kena. Jangan, ulun harap jangan, demi Allah nah. Tapi ujar laki unda, sidin ini meinjam di pinjol. Laki unda di kemana lah, jadi supaya kawa menjelaskan. Iya. Nih, Cil lah, nih ulun memperjelas pulang, ujar Anim tuh jangan dasar bujur. Jangan bujur. Banyak sudah kakawanan itu nah, tetangga ulun. Ke mana-mana jadi buronan. Nah. Gara-gara pinjol, bunganya kah, kayak apa kah, sistemnya kah. Anu, kada kawa, kada kawa membayari kayak itu kan. Kada kawa membayari, mungkin kita kada tahu lah bunganya kah, kayak apa kah, sistemnya kah. Lawan, Cil ai, nang kada tahu-tahu tuh lah, kakawalannya nang minjam tuh kada tahu-tahu kita nang dicari urang. Eh, inya kan didaftarakannya kalo jar nomor nang Kawanan. Oh, banyak. Kawanan Nang tuh. Kawa dihubungi kayak itu kan. Ih, ngerinya, Cil, kayak apa, Cil? Enak lah. Kan. Nah, termasuk pian jua. Makanya unda nang harus membayari utangnya. Dia lagi hurang unda. Untung ada unda lah. Tapi ujar laki unda, ini aman terkendali dan tidak akan terjadi apa-apa. Musti acil nih. Kada ada Unda tuh istilahnya, percaya Cil ai. Sepenuhnya dengan laki unda karena sidin tuh laki unda memang. Jangan percaya, Cil ai, lawan laki, Cil ai. Betambah rukun iman pian, Cil ai. Astagfirullahaladzim. Kenapa jadi jangan percaya lawan laki kayak? Nah, Oh, iya. Nah, Dua tamu sini. Iya. Ada, iya, sudah ini. Eh, eh, sini. Nah, Acil. Oh, inggih, Pak. Inggih, Pak. Inggih, pian sini. Silakan duduk, Pak. Pian duduk, Pak. Duduk, Pak. Sini, sini, sini. Cil, Cil, jangan, Cil, jangan, jangan mau. Ih, kada, kada. Hadang dulu, ulun maambil kipas. Panas ulun. Handak minum apa, Pak? Oh, nasi dulu ya, nah. Oh, Siti ulahkan banyu. Ini lah tangan ini menyaya ke belakang aja, nah, anda. Inggih, inggih, inggih. Ada tamu, ada tamu, kita stop dulu, kita stop dulu. Kayak apa, Julak? Eh, kayak apa abahnya? Hati buat sahabat Julak. Kalau lawasan. Aku ini sengaja supaya jangan tersalah. Membawa sidin khusus ke sini. Nah, itu nah handak ulun pertanyakan. Aku tadi ke kantor, nih ke kantor sidin. Eh, inggih, kayak apa tadi, jar? Handak minjam anu kalo. Nang ujar ikam bincol-bincol tuh, tuh. Bincol abahnya. Ulun beparak, ma, beiman banar laki ulun ni lah ai. Pinjol, pinjaman online. Oh, kukira nang babincul-bincul. Bincul tuh apa? Kelahian kita lamun babincul-bincul. Eh, ada hubungannya, Cil. Gara-gara pinjol ya nang babincul-bincul. Oh, iya, iya. Kada tabayari. Ini parak bincul lah, parak ini bincul. Dikuracak-kuracak sambung tadi. Aku membawa sidin ini matan OJK. Oh. Oh, eh, kenapa? Eh, Lain ojek. Masih mau ojek. OJK. OJK, OJK, lain ojek, Bang. Mau tukang ojek kan. Itu OJK singkatan. Itu singkatan. Siti kopi pahit lah, jadi gula. Organisasi Otoritas. Otoritas. Jasa. Jasa. Keuangan. Pintar ih. Keuangan. Nah. Keuangan. Jadi gini aja. Pailah, supaya jangan tersalah nih kami nih. Pian haja nang menjelasakan. Inggih, bujur. Supaya kada hamuk tuh nah ulun ditiwasinya, Pak ai. Kada bujur, bujur jar Anem pian tadi lah, sebelum pian bapandir lah. Jelaskan, jelaskan. Jangan selamat pian. Maaf, pina mangidah sidin lah ai. Acil nih nah, jar Anem jangan minjam di pinjol nitu. Oh. Tejarat banyak nih kawan Anem. Kada kawa membayari, dikajar-kajar urang. Timbul Anem minjam di ulun. Bejuta-juta minjam lawan ulun, tapi ulun hati baikan pang pian. Makanya ulun jaminya, nah, julun jangan itu ja. Jangan pian banyak minjam jua kira-kira nih. Kada. Nang menjelasakan, Mong ai. Pinjaman online tuh bisa, bisa kelupa lah. Betul. Nah, silakan Pak jelasakan dulu. Ya, Oke. Baik. Jadi gini, Julak, Ya. Acil, Inggih, ulun. Ah, dari Anem, Haruk, Amung ya. Anem, Anem. Anem, Anem. Anem. Kalau enam tuh tujuh, delapan. Waduh. Iya, iya. Anem. Anem, Anem. Iya, inggih, inggih. Anem tapi nyata. Ah, iya. Aneh itu, Pak. Aneh. Oh, Sri Mulat ini. Oh, iki yo. Iki Anem. Mbak, kayak apa? Jadi tadi apa namanya, sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Julak itu. Nah, ini tadi Julak ke kantor ulun. Nggih. Nggih, ke OJK tadi itu lah. Nanyain ke kantor OJK. Ulun dari OJK. OJK. Bukan tadi otoritas, bukan. Apa tadi bilang? Organisasi. Organisasi, bukan. Itu organisasi kemasyarakatan kalau itu. Ini otoritas jasa keuangan. Nah. Kantor ulun di Banjarmasin ini ada di Jalan Pal 89 itu ya kan? Nah, sudah lewat toh. Nah, itu. Jadi tadi dengar ini, Acil katanya mau pinjam. Pinjaman online. Ya. Laki ulun lagi mengurus ja. Tuh, terus pian tadi cerita udah ngasih apa namanya pinjaman tuh. Buat nang terjebak. Terjebak. Nah, makanya hati-hati di sini. Talangin. Nah, ini ulun ingin menjelaskan ya mengenai pinjaman online. Jadi kalau kita bicara pinjaman online, ya, itu kita harus waspada karena pinjaman online itu ada yang terdaftar di OJK, artinya ini legal. Iya, betul. Ada yang tidak terdaftar. Nah, yang tidak terdaftar ini yang ilegal. Oh, berarti ada yang legal. Ada yang legal, ada yang ilegal. Oh iya. Nah, jumlahnya itu banyak. Banyak. Yang kada terdaftar. Kalau sampai dengan sekarang, bulan Januari 2025, kita itu sudah ada 97 pinjaman online yang terdaftar. Nah, yang tidak terdaftar, yang ilegal itu udah banyak sekali. Ribuan kali ya. 2.900 lebih. Wah, banyaknya. Yang pinjaman online yang ilegal. Kada terdaftar. Nah, tuh, jadi hati-hati. Nah, saat ini pun dari OJK itu mengarahkan bahwa untuk pinjaman online yang terdaftar itu kita pakai istilah pindar, pinjaman daring. Oh, untuk yang betul. Oh, jadi dari pinjol berubah karena pinjol ini konotasinya sudah Sudah negatif. Sudah negatif, betul, Pak. Jadi pindar, pinjaman daring. Nah, yang ilegal tadi itu tetap pinjol. Sehingga masyarakat lebih mudah membedakan yang legal dan ilegal. Yang legal kita sebut pindar, yang ilegal pinjol. Nah, Jadi nang berbahaya tuh nah, nang yang pasti kalau yang sudah ilegal itu yang berbahaya. Yang legal ini lebih terjaga. Bedanya apa sih sebetulnya? Pertama, Cara membedakannya, Pak. Betul, betul. Kalau yang pinjaman daring tadi yang legal itu ada yang ngawasin. OJK yang ngawasin. OJK yang ngawasin. Ya, diatur, diawasin, ya, dilindungi semua nasabahnya. Tapi kalau yang tadi pinjol yang ilegal, nggak ada yang ngawasin. Mereka seenaknya itu. Itu pasti kawan Itu waktu itu kada resmi lah. Itu. Kantornya nggak jelas ke mana yang ilegal itu. Kalau yang legal tadi, yang pindar tadi, kantornya jelas. Itu. Itu yang neror-neror. Nah, apa? Cara penagihan yang ilegal itu sering kasar tuh. Intimidasi, segala macam. Itu diteleponi. Betul. Kalau yang legal, yang sudah terdaftar tadi, mereka ada aturannya. Yang melakukan penagihan itu tersertifikasi. Jadi ada SIM-nya ibaratnya. Ada gitu. Sembarangan sama nagih-nagih itulah. Jadi ada etikanya, ada tata caranya yang tidak membahayakan, tidak merugikan konsumen. Siti, kada sing minuman sini bepandir. Minum anak, minum apa sih? Air putih boleh. Oh, air putih aja, Pak. Nah, tadi kalau kita bicara yang legal, ini pun kita juga harus hati-hati. Yang pindar tadi ya. Ya. Jadi kalau mau mengajukan pinjaman, pastikan bahwa kita memang butuh. Ya, jangan seolah-olah sebetulnya kita nggak butuh. Adang dulu, adang dulu. Tapi handak mencobai. Lain itu perlu. Wah, Perlu. Ya, maksud Perlu. Bapak itu sesuai keperluan. Sesuai Nah, keperluan. Dia curiga. Ada ini pindah anu. Nah, ini nah ulun nang anunya dua acil tuh pian nah. Asa ulun kada perlu nah, handak membangun ini, bangun itu, bangun apa aja, handak betaman di sini, handak apa segala macam. Nah, sesuai keperluan, Cil ai. Anu, jangan asal. Makasih ya. Imbah ulun mendangar tadi tuh, biar aja gin kada usah banyak-banyak abahnya ai beinjam. Ulun takutan jadinya. Banyak kada papa umanya ai. Asalkan sesuai dengan keperluannya. Betul. Jadi kada papa lah abahnya. Kada papa. Hah, makin dah baik lah. Asalkan nang resmi. Inggih, inggih, inggih. Ada lagi lah, Pak, apa kira-kira lagi, Pak, supaya lebih tercerahkan. Betul. Lagi, nah. Jadi, Ada betul. Yang legal. Yang pertama tadi ya, harus yang legal. Ya. Legal. Yang kedua, sesuai dengan keperluan. Wah. Ya, keperluan ini kan ada untuk konsumtif, Ya, ada untuk konsumtif, yang produktif. Gaya hidup. Kalau tadi misalnya Acil mau beli gelang, mau beli baju, Jadi kada jadi, Pak. bisa Konsumtif untuk keperluan itulah. konsumtif. Nah, kalau misalnya nih untuk keperluan renovasi Nah, iya, iya, warung iya, ini, iya. itu untuk produktif. Iya. Nah. Kami menyarankan kalau bisa untuk keperluan yang produktif. Supaya apa? Supaya uangnya bisa bertambah. Iya, Kan gitu. Hari raya Kalau anu, semalam tuh bisa membayarnya apa lah Betul. ini? Nah, yang berikutnya setelah perlu kita harus bisa mengukur kemampuan kita membayar seberapa banyak. Iya. Kalau cuman misalnya mampu setiap bulan 2 juta, ya jangan pinjam banyak-banyak. Jangan berlebihan sehingga nanti kita tidak mampu membayar dan kita akan terlilit hutang. Nah, itu jangan sampai terjadi. Tuh. Jadi harus di-planning. Betul. Bujur, bujur. Makanya tadi Direncanakan lah, Pak. Itu kalau Direncanakan. Catat dulu ini apa perlu. Apa Ini tadi ulun dangar pian lah. Sampai ke sendok-sendok handak emas. Sendok handak emas. Waduh. Banar. Gelas nih cukup aja lah banyak sudah. Handak nukar pulang, jar mau dia berlapis-lapis perak di sini, jar apa-apa aja. Itu kada sesuai keperluan kalau. Kada sesuai. Gigi handak dilapisi amas. Nah, harusnya didulang urang. Makanya julung. Didulang urang di muha. Eh, ngalih, Cil, ngalih. Sesuai keperluan. Astagfirullahaladzim, kesilapan acil ini. Ada wajar menasehati. Menasehati kan urang tapak jua. Supaya terjebak kada terjebak kita ya ka ulun jua mainjam. Ulun lu kada pemurunan. Eh, kada. Utang tadulu kan bayar dulu. Di mana unda berutang? Kan asa nyawanya. Nah, kada merasa kalau, kada merasa kalau. Nah, itu. Nyawa nang rancak makan tuh kada baik. Adakah lagi nang penting? Nah, nah, yang penting lagi, kalau misalnya ada penawaran, misalnya dapat SMS, dapat WA mengenai pinjaman online, hati-hati, ya. Karena kalau pinjaman online yang memang tadi legal atau pinjaman daring itu, ketika mau menyampaikan penawaran promosi, itu harus persetujuan si konsumen. Kalau ya pian sabarataan ini dapat penawaran yang tiba-tiba ada masuk di SMS atau di WA, itu kemungkinan besar itu pinjaman yang ilegal. Hati-hati. Tuh. Terus jangan lupa jaga identitas masing-masing. Jadi tadi kasusnya pian kan kasih pinjaman tuh ya. Nah, itu jangan sampai juga ada pian juga ngasih identitas nih. Ada kawan pian pinjam KTP ya, buat pinjaman online. Nah, itu malah dirugikan nanti. Ya, pian nggak merasa pinjam, tapi akhirnya pian yang diteror kan. Iya. Jadi tepalit-palit tadi kan. Pinjam KTP unda. Masa auk semalam diinjam anu Bang Pedi. Apa? KTP. Mbah itu Musiah disalahgunakan. Unda ya jua, amai. Ada, ada. Disuruh mengirim semalam unda. Ya, mai. KTP disuruh sidin. Adang dulu nah. Sabuting lagi. Kalau handak, kita datangi sidinnya lah kena. Kalau handak menghubungi apa tadi? OJK. OJK. Di mana? Betul. Jadi, kalau misalnya nanti pian ada masalah, terutama tadi merasa tidak melakukan pinjaman, tapi dipakai nih KTP-nya, ada yang nagih-nagih pian seberataan, pian bisa menghubungi OJK, menyampaikan pengaduan. Cukup menghubungi nomor 157. Ada, ada. Pulpen. 157. Catat, catat, 157. Oke, atau bisa pakai WhatsApp juga. Oh, bisa. Nomornya, ingat-ingat nih. Ada, ada, ada. 081 081 157 157 157 157 157. 157. Wah, tiga kali sidin 157 dapat piring cantik. 081 157 157 157. Bapak menjawab dengan benar. Nah, bisa juga kalau pian punya Instagram, masuk tuh Instagramnya OJK. Oh, akun Instagramnya. Bisa OJK Indonesia atau OJK_Kalsel. Nah, di situ banyak berita. Jadi Acil kalau butuh informasi tentang bagaimana mengelola keuangan, Julak juga, ya pian juga, gimana sih kita harus berhati-hati segala macam dalam bertransaksi, berinteraksi dengan lembaga jasa keuangan. Kami dari OJK sering memberikan media edukasi ya, informasi-informasi penting yang bisa dipelajari melalui akun Instagram itu juga. Nah, jadi ulun nih atas nama bini ulun, atas nama Ya, kakawanan yang ada di sini. Terima kasih dulu informasinya. Sama-sama. Iya. Siapa ngaran pian tadi, siapa ngaran pian? Ngaran pian siapa? Aris Budiman. Oh, ayo ulun Irwan Budiman. Nah, Irwan Budiman. Sepatu nomor berapa pian? Oh, boleh. Berapa pian? 40 lah, 40.